Malo ho mo lele. Pea ko na no whakaukau lahi au pito ke mea koe ni. Pea no whaleo whakaukau o pehe. Mahalo pe kusai ke uha o leat. He kuhoko ik whakalongolongo. Ke tā palasi ai se o ku ngahi kau ngā mea. Kau ngā ngā we. Ko e ku whānau. Mo e toko taha ko toa pe. Ko hono uhinga. Ko e whewhine koe ni e. Ka koe uhinga he na aku nofo he mahina lahi au pito. O tāna ke ngahi information ke whewhine koe ni. Sai. Nā tāna ki koe ni information koe ni ke whewhine koe ni. O sa e whakaofa ia. Whakaofa ia lahi au pito. Ko hono ulua ki pe. He koe whahinga mea kokoksi i ai. Ok whakaofa. Pakpau pe ke pehe. Sai. Ka kou fiema'u ke honga oatu he taimini. Ai pui tu al topono o ki toko taha koe ni. Koe whanau e whangatoko ua mo oni ene whae. Ok maukau ngā mea. Wai toko taha e ko otili. Pea nā maos whailoake mo otili. Hawa otili o ma whailoake. Pea i wharekoloa pe i papakola. Pea talama e otili. Bianni ko kole whakamole atu. Kia te koe. Ko hono uhinga. Ko ngahi umea ku whai e Tionly. Ka koe mo o whanau. He koe ngā mau maheni. He o ke wharekoloa. Pea taimi lahi. Ko osi mole. Ai toko ni pea moe ako naki e mau whainga ke oua te neto e hanga o whai ha mea kia ki mau tolu he koe kai ke sai hono ulunganga pea ko pahia he lea ko otili mai en tamai otili ko seo hake ka princess of flower ko lau ke ne whae ko lau kia hai ka ko whakaofa ia Bianni ko ho inga he koe kai pe ke whanongo mai ka mau tolu. Sai. Te utuku hake ke tafa'aki e umea ko hinga ke oa te mou. Ko hinga he koe kulai viatu koe ni. Pe ataka ku fielele ka haloe alo whakailo laka. He koe ngā ko mōre hoku taimi Ko toko taha koe ni nei si toho i hono tau taha ono. O ku whakaofa pito mea koe ia. Pea hoko mono toho i. Koe mahana toko whaa pe toko ni mana nau whai a ngā kovi koe ni ke toko taha koe ni. O whakaofa au pito. Pea i he ne hoko mea koe ni ke toko taha koe ni. Na mahaluk me wesia e ne whakakau Sai. Na hau rewa ki Nusilani. Ia kuosi Nusilani, sorry. Nofa Nusilani. Pea hoko ato Mau Hoa. Pea palo pare malahi pea moe mohono hoa, mohonau whamiri. Ko inga pe koe ngutu. Ko inga koe ngutu. Koe ke lava, ke valele i moha taha. O koe ko hawhewhine ke fietotonu pea. O hange hori pe ke pure i pe u whamiri. Kai ke. Na alo toko taha koe ni ke Amerika. Pea whakaofa he koe ne ngā ue newa na e whai Amerika koe whakatau atu hono sino. Whakatau hono sino ae kono whakapapalangi koe prostitute. Whakatau atu hono sino ki he kakai keke. Oku kai ke u fiema'u ke u talate he kohuinga ko whakaofa ia. Ka kohuinga pe ko sio whakaofa ia he mau kau ngā ue. He ene lele takahelo mori hano taimi totonu ke alo whai hane ngā ue. Kai ke. Hoko atu ene alo ngau o alo whakatau hono sino. Pea ne ngau e akle faito ko na tapu. Na e whakafoki mai le vai a ki Nusilani. Ko hinga ko ne ngau e ake faito ko na tapu. Pea i he faito ko na tapu. Tala holo ai pe ai na iahi hono api alo o kasino.
kuanga foke ki inima he ala ki seniti Amerika. He whakatawa te sino pe amohono ngawe ake whaito ko na tapu, Mana tu e kou ilo pe uhinga e kwao laivi atu he kou pehe ke whakangata. He kono uhinga na ostotonga loea. Pena o sanga ave kopi ko ni ke kautaha kono ko ngawe ai. Pe au ave kopi ki a lot fustua. Ai instruction ko kono o mai. Ko au pena kuhanga ta ofi. Kono uhinga ko sota ko kakafu mea lahi ka te au. Compare ke ilo i koko umea ku whikau aki moia. Sio toto i hono tau tahao no he. Pea alo ngā ue he kautaha koe teka. A koe kautaha ngā whare koloa koe ni tau seo ke hangi ko warehouse mo mea. Pea kai haa me iai. Seo, koe pite lava toi mahane ngā ue ia anha toi whare koloa pehe. O whaka ofa. Kai ki toi lava mahane ngā ue anha whare koloa pehe. Kono inga koe ni alo kai haa ai. Hiki lewa me he teka. O koe ne, ai ko alpo nofo ngā ue o tau he ne fine eiki. He oku tokoto whare. Sai. Ko winga e ko ai atu he ko au, ko fiema'u pe ke haole atu to taha pe ko ke te fiema'u ke te tu oua. Pe ko o ko ko haole na pe atu ke hawata aki no. Ko fiema'u ke fit kore ki ai. Tuku a ene ulunganga kovi, Tuku ene ulunganga kovi mo palaku. Pe haole va ko ia me ai me ne hau me Amerika ne aloka o whakatawa te whaito ko na tapu. Hoko atai pe ene alo whakatau hono sino heni. Whakatau ko hono sino, pea maua ene ki whanki me aifi, ko mea kusi pe he ai whaka ofa. Sai, ko mea koko tokanga ki ai, he tamaya, ko haha mea ke unofo o ita. Na oskore ke ai ha o kau he mau mea ko ene o ku tala ke toko taha ko sei, ko tang sei. O kona mo fetu utake mo Tionly. Tangi ki ai ke ofa mai o ha o kau hen ke mawasa ne se niti. Whakafoki ato o liunga tu o fiha. Ene se niti o kumore. Pea ikai ngata ai. Kai ke toi mingi mata he ni alo tau laivi mai mo palaku. He ka so hifo ka pau tala mai o ku tau fiha. Ko haku fu palaku ai ko awen ko tau ni maua. Mea pe ko sino, ka kono mo ni. Fu palaku, kono mo ni whaka ofa. Sai, koe mea ko nofo seo hifo ke, fu lahi ho stress hai koe, Tionly, lahi ho stress, Pea koe ku fiema'u pe ke utalatuanga ton ka te koe. Koe whakaiku koe na hoa ana e whakaiku perikani. Pea hao kia te au, kua na kuhanga liu fakalao, hono hingoa, o alatu koe na whatukala aina ko ke ngawe aki, ko au na kwanga liliu. Peke albo eke ki ai. Liliu he founga topono, founga fakalao, pea oku lava ke whai whatongia ko ia, he ko uhinga, he na ekore ia tokoni ko ia, pauhanga tokoni. Ko koe ia. Aluatu ai fine motua koe ne hoa ko koe o aina ko mo mari, kore tokoni koe ke uhinga whako tala o ke poto he whakafon formu, Pake hanga lewa e koe, o ai e fomu, o whakafonu, pake talange ke alu ki tonga te ke hanga e koe ai atu ene pepa no fo. Si alu fin moto a ki tonga whakaongongo mai, o vale o atu e mea, ko tohi vete e ia ka ke mari koe, ko ingana ke whakafonu e fomu i loi, o koe ki vahenga lele o Josh. Ka koe ke fuwewhe ka kulava biom, to tongia i e no fo. Ka koe kupehe, ikai teke kau i he ekuli, na e ikai ke mau skem e mau tolu ha kakai, te kai ke whakanofo mai me fakama'anga o tala mai ka mau tolu, koe kau skem a mau toke ke ha o whakahingoa. Pea toku au pito o hori ke toi laivi, he koe ku laivi ho, ko te laivi at lewe a koe ho wha e. Mea ko koe teke ilo i e koe. Ko hinga ke sai ke ilo i he kakai, panau ilo i katoa mea ko koe whikau akto tonu mo koe. He ko inga ko no hoko atu ko ni. Ko ke tau hela he alo lahi vi hoko whakamata lai, alo lahi vi he lau mai ka te au. Ka kuku lau ko haho ta vā ta tau. So hifo ki a koe ne kai te ke ako. Pe osi ko ia, koe ke mahino ia ho o itahe, koe ke o whātupu kata. He ko sio hake, ko ho lea, koe ke mahino lea whakapālangi, koe ke mahino lea whakatonga.
Pake tala lewa e koe, ko hinga ke nau tohi at peka te koe, he ku ke vale koe ia le what, nā ke tupu pei tonga i vai nipa mo tok no, hiki mai ki valo loa. He koe ngau he o whaena e ngau he o he u api, housemate i takai holo, which is a good job ke ntauhi aki koe. Ka koe mea ko teke ke ilo he ne ngahi ngau e koe ia, te tokanga o lahi hoko atu, o oatu mea koe ia ka te koe. Pa koe mea pe ko fiema'u, Tuku ho o nofo a hake e whanau. He nau neongo e nau tonga, ka nau kiri taha, nau kiri whakaofo-ofa, pak whakaofo-ofa e whanau. O ki kai ke nau kiri ua, ke hange ka iloa tanea he hina hange ko koe. Pa ke nofo ko tala holo, ia ko ha stretch mark, fine ko toa pe kua hane whanau, fu whanau ake toko valu. Pa ke iloi, kau talate ka koe. Ko toko whaa pe, ta whaa he toke tā, ke toi lava whaa ele. He koe ngā alu hifo toko whanga whakatapu, ke toi lava whaa nau. So ko koe ia, ta ke he taua, ke pēha peko hiki ho wā e puna mai ki tua. Ta ke he au pito. Pa koe mea ko fiema'u ke talatu ka te koe, tā puni ho ngutu, tuku o nof ke nofo lea mai ka au. He ko kai ke wila pe ko hea mea te urea ta ka koe, ko ifo te ke mo hataha, ko hataha o te tatau mo ia, pe ko hataha ko koa ko pehene e whakakaukau. Ko ne loto kovi ko hataha ki ta he te whakalaka ai, pa ku ke mo oni pe koe, ko whakalaka pe au ia koe. Ka koe mea haini, ko ifo ho i ka mai ko i tātu ki a koe. Alu he koe ni koe whakalei ti e ni na katike lava lea ki ai. Whakamatala i ho o alu pe mo lei ti foha hono whae tangata na ke toko ua mo siana mo whakalei ti. So ko o palaku furi ki vanu. Ka pau te ke lava alo ai e mea koe ia, pa ke alo lele holo o ai ha mea ku aunga, ko tui pe sai. He koe ku laivi hoko, te laivi lewa ia koe mo o whae mo family. Pa ke toka ngā tuau ki ai, maus ma teo maudol. Ka te laivi ke ilo he kakai, koe mea ia koe koe laivi pa te pu ake mea koe ia. Ka o te alu ki te tānake mai vewe, so pehe kakai, ko ha me wala lawa e ka Bianni ne kai ke alua lihe, li a Bianni, o seange, ko Bianni au ne totonge paanga ki tua e kakai, ke lele whakui uke kakai ke o sfetutang me pe kakai ka au, mo mai, ken ke tau lau ngai ke whakailo a Bianni. Koe whakailo o ku o ka pau koe te utarat ka te koe. O ka pau o ko hola takai holo koe ke totongi. Ko uhingai alu ke kautaha koe ni ko os ilo he kautaki i olunga. Koe mea pēna kua ke nā makore au. Ka pau te walato ngā mo tolu koe fiema'u pe. Si totongi e ku rifani e ko whakaofai a kakai. No fua fe nga i holo e ku rifani ka ke lele takai holo. Na ke mantu e mena hoko ka koe he lifi. Tuku ho o aike ke nofo fia ngutu ho lo. Pa ka mea koe te ke lava alo o whakailo ai au, ke no. Ka ke fia ngutu taka i holo mo i hafua. So hifo ki a koe ka ke lava maanga hataha i a koe. Pa ko fia ngā ke alo whaiha ngā ue. Ke o te hangi ko koe o alo whakatau holo hoku sino. Ka ke he au pito. Ke alo whakatau ho sino, ke maua silini whawhanga ake o whanau. Ko au, ko e ku hala e silini, ko tuku e ku ako, te ulotonga e ku ako, ri ake ako ia. Te hoa ngā ue ke mau, alo whakatau e ha, kau taha koe, nana o mai ki no silane, veki ume mama whataha koe kirpi, ko rere os, break ke le ko te kau taha koe ia, alo pea ko kisio he ki whanau, ke lava maha mea ke nau kai. Hoko mai kau taha ha, ko hinga ke ula po ako mo whai e ku ngā ue, pa ko lele pe ko tu te ki mea koe ka lele o si manga awe. Kai ke tua wata mea ke alo hangi ko koe. Pa ko mea ko wa o le atua e ka koe, o whamai ia. Ma o katoa e koa mamani he ko fukakai e whihangi au ko alu ia koe. Ta e whakalaua. Pa ko koe ko ke alo traktila. Se o hifo, he ko hoko at koe ni he ungai mea kwa te ke ilo whika mo whae, kau pu ake at ki a koe. Taka pau te ke poto,
alo to e ho mauta, pa ke get off me, he tukang pe koe, ka ku hao e a commerce commission ka mautol, let them come by themselves. Ka ku ale kakai o whakailo mautol, let them do it. He koe me ei a whare hopo, pe koe me ei ha, patu ko alo ai takai holo, he koe kai ka ko criminolo ki mautol. Ko yo a kakai ko tribunalo, ka whamatalai ka te koe ke ilo e tribunalo. O ku te totongi a tribunalo, pa te alu ka pau ko mamahi au ia koe, te alu a totongi a tribunalo, e ke paanga ko mo'ua ai. E ui leva, e hao e toko taha ko referee, Ko hao ko referee, ke hanga ilo ia. O tangutu, whakamata la tua hoku mamahi, ko toko taha ko mamahi ki ai, ko pau ka submit mai, ko haane defense ke mea ko mamahi ai. Pea koe osko ia, o tawalea pe i loto i he tribunalo, koe hae mea e lava ke toko ni ai he ke he koe koha whakamaui o kui ai, ko toko taha whai lesisita, pe ko toko taha me whare hopo. Pea koe hinga e kulea koe ni, he koe heni pe kau loea, me? Pea pao ko hai o ke alo lele o ngau ake loea, pa ngau ake mea koe ni. O koe ka ke aia ko koe na ke lele o ave ki he ke kaniva, ko se o familia o oku ofa mai. Famili mo oni e tamai ko whanau ia mehi ki tanga e ku tamai. Pea ko na o mai o tala mai ki a te au. O tala mai o pehe mai ka te au. Bianni ko hea mea koko. Pea o whamatala lele i pe mea koko. Mole ko he lele holo ko hai ko a koe. Pake alo tala noa he alo tu waki ho sino whakatau e ko mena e maua ho moui ko me ena whawhanga aki ho whanau. Kake maua mautolo pehe, maua pehe ngāwe. Pako te alatu pe ko toha mea, pa te alo whakasio ha mea taha, ke maua se niti ke o te alo hange ko koe. Ke alo kai haa he te ka, na ke ngāwe he te ka ko tala mai whin motua tonga, na mō ngāwe whakataha. Ho o fie pūre mo ha, osko ea ke whetuko e ko loa te ka o ke nofu ai ko winga ko kai haa, na whakanofo koe mea. Pa koe te ke toi lava alo toi huha ngāwe, koe kai haa. Osi koe ia, pa koe nko talatu, alu koe o mai pe koe hae mea koe loto ke o mai. He ko winga, lele i peha ku wahange koe kulea koe ka otri. Tahine toa moni ho whae. Ko tang otri, koe tau mahe ni me whetako ni ake anga nofo tau ki feitu. Ka keo lava aleat ka mou tonu. He koe kia mou kowe moto e whae meka te au. Ka ko pau pe ke ulea ke ho toko ua i a te au hataimi. Pa kou pehe rewa, o ku whe unga o ki mea o ku whai, ka o ta whe au hi laivi ange mo koe pe ko hae mea i ko ki ai. Te ulaivi pe ako toa pe. O ke fiema'u ke ulaivi ako toa pe, te ulaivi ako toa pe. Pea tapu au pito ke tala mai hao ki loe a koe pe koe hae mea ke uto, te utala te ulaivi pe, ke ilo he kakai koe. Fefine ko ke alo whakatau ho sino mawaha mo ui, fefine ko na ke whakatau holo drugs o mawaha mo ui. Koe mea pehe hao whakakau kau. Kai ke, ko kore pe, leave me alone. Ka huinga ka tukuange ko koe, he koe ke fiema'u ke whao ai koe. Ka kuke lele ko whako hake tā e mau kau ngāwe, hala nau kovi. They are not scammers. But I've had enough of you. O hanga name ki mau tō koe kau scammers. Ko koe pe vale scammer ko hao mi Amerika mo e alo tu waki holo e drugs. Hao mai ki no silani, pia hoko mai ko o alu ko pe, ko mea koe whai. Ka ko alo whakatau ho si no kutau osi. Mahalo koe mea mahalo ia ko ke nofo i te ita mai. Kai ke, nofo pe koe ahe ke mao koe hofu. Mata e tohi mao lunga taha o whanua ko tonga ke mao e koe. Pea koe ni kou talatu. Ta hoko at koe ni, te hoko at pe ia koe. He ko winga he ku ai ke tā palasia e koe ngai whamiri. Ko hai koe. So hifo ka koe alo whai ho o ti la mo tu whake mea koe ia mo no ifi mea koe ia. Sai ke whanongo a pāpura treva ki ai ka ne iloi o alo whekumi holo e kau truck ti la ko koe na ke alo tu whaholo mea koe ia. Tu whaholo bohono ngawe a ki mo. Kai ke, ka kou pehe ke koe kamatain. He te ke ilo e koe ia. Pa ke ilo he ho alang ki manukau. Tu mau ho ata mai he ko winga ko ta lak pe ta ha feitu ko me pe hoko pe kai pe to tu kuia
Ka kok fiema'u ka te koe, ko fitalak pe mo ko pe hatu to koe he ko hinga ko koe ko trakti la te kai pe to ko lea to ka talat ka te koe umea ko ia. Pake alo ai ho kakai ke o mai o ai he ikai ke to tongyau hataha he ku mau osi whakahoko hoko, ai kakai ke mau rak to tongi me kakai na to ku mai ki mui. Ha me ka ko alata o takai holai ko ki kakai. Takari pe ke whakahoko hoko, yanga whakahoko hoko, o mao e seniti ke whakahu, he ko os alo kakai na raki vahe, it's a blessing for them pa ko tari pe e au. Ka oa te ke hau koe, and I can say it in English, When I entered this company, I told them that that's my reason of coming into the company, is because I want to raise some funds by working very hard so I can refund people that they were in and involved in our gifting program. So please, have some peace with yourself and sort yourself out. I'm not here, to exchange lives with you and see who is better than who. I'm just telling you to back off. Patuku ho nofo ke nofo lea mai pa ke hata vata tau hala fakalele. Koe lau mai ho o kiri pālangi ke ha. Ko hano aunga me ka ho kiri pālangi. Talo e kutupu me uksio he kiri pālangi. Me sio he pālangi ko koe na e ala he huhu mo hele. Ko e maha pālangi fie kaia mo pālangi vareli aki. Ke faitaki me ka te au. Tapu au pito. Patuku e lau pālangia me whakahela. He ko inga ko mena kui ko pālangi li aki ta e kai fie kai ia. Pakelere os me ke nofo ke live. Sai ho live ya ko fufe fine whaka ofo ofa au. Ke live he kai pite ke ia o mai koe ka te au. Pake alo ai pe ke hinga ke mahino pe ko koe ko hai koe. He koe ke toi hataha. So ugly, Kai ke. This is number 1. Te hoko atia koe. Te oatu o fae, oatu o topu'anga, te oatu taha koe ke iloi, ko folo e mnofo tahatanaki, ke huinga ke tari atua, koe ka hau aipihe ko huinga he ke atamai tatawa ma ko fatisele. Ka te oatu pe ngahi mea koe ni, kia koe ke kamata i ni, Pake lele o lahi, lele o ha, he ko koko atu ni te huat ko o fae. Okay. So, good night everyone,